Бүгүн тохсунньу 31 күнэ, бастакы Охонооһойоп күнэ. Бүгүн өбүгэлэрбит дьыл оҕуһун бастакы муоһа тостор диэн ааттыыллара. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу күн дьыл оҕуһун муоһун кылааны кыларыйар, кылаанньыйар, уһуга сыппаан-сымнаан барар диэн ааттыыллар. Мөккүөр лоп курдук биир сыл буола-буола тахсар, билиҥҥитэ уруккунан уонна билиҥҥиннэн ааҕааччылартан хайалара да иннин биэрэ илик. Ол эрэн биир уларыйбат, сарсын дьыл оройо. Ол аата алтынньы 14 күнүттэн ыам ыйын сүүрбэккитигэр диэри лоп курдук аҥаара хаалар. Күн сыыйа көтөҕүллэн, хараҥа кэм халбарыйан, сылаас кэм сыыйа сатыылаан, хам тоҥон турбут улам ирэн барар. Онтон уларыйыы айылҕаҕа эрэ буолбатах, иэгиэр икки атахтаах олоҕор, аан дойду бэлиитикэтигэр, күннээҕи үлэҕэ-хамнаска кытары тахсар. Онон салгыы бу нэдиэлэ туох бэлиэ түгэннээх буолбутун түмэ тардан, күнтэн күн бүгүҥҥү таһаарытыгар сиһилии сырдатыахпыт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Үтүө күннэн. Ил Дархан Айсен Николаев Кэбээйи улууһун Сангар бөһүөлэгэр үлэлээтэ. Рабочай сырыы сүрүн түгэннэрин сиһилии болҕойуҥ. Таатта улууһун Баайаҕатын күннээҕи олоҕуттан кэпсиэхпит. Нам улууһугар дьиэ кэргэн экономикатын бөҕөргөтөр ыалы кытары билсиэхпит. Үһээ Бүлүүгэ ый анараа өттүгэр киирбит оҕо балыыһатын үлэтин көрүөхпүт. Кэбээйигэ буолуохтаах олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии туһунан сырдатыахпыт. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии күүһүрэр, Өлүөнэтээҕи уу тардыытын салалтата үлэ былаанын бигэргэттэ. Ол курдук мууһу кэбирэтэргэ уопсайа 69 миллион солкуобай көрүллэн, сүрүн үлэни Лена регион Водхост филиал специалистара ыытыахтара. Биэн икки учаастакка 646 гектар мууһу хараардыахтара, 4,1 километргэ эрбиэхтэрэ. Сүрүн болҕомто Өлүөнэ, Халыма уонна Бүлүү өрүстэригэр ууруллар. Онтон Өлүөхүмэ, Нам, Орто Халыма уонна Ньурба улуустарыгар саҥа учаастактары эбэн, үлэ кэҥиэҕэ. Маны тэҥэ экология министиэристибэтэ Алдан уонна Амма өрүстэргэ үлэ торумун уларытар. Өрүстэри харар сирдэр элбэхтэр. Барыта уопсайа где-то Өлүөнэҕэ уонна Халыма өрүскэ 55 участок, онтон Алдаҥҥа, Аммаҕа, Ньүө Токкоҕо уопсайа 33 участок. Хараардар иэмит буоллаҕына бу Алдан, Амма, Ньүө Токко 216 га буолар. Халыма Өлүөнэ өрүскэ быйыл олох үлэ күүскэ баран эбии үлэ объема улаатан уопсай иэнэ буоллаҕына 646 га буолла. Мууһу эрбэһэмит оннук же объема хаалла. Алт участокка бу Дьокуускай куорат аннынан Нам улууһугар барыаҕа. Онтон ирбэт тоҥноох сиргэ өрүһү уҥуордуур муоста ханна да оҥоһулла илик. Республикабытыгар Өлүөнэ эбэни туоруур күргэни бытарҕан тымныыга даҕаны тохтообокко тута сылдьаллар. Былырыын 105 кэриҥэ баараҕай атахтар бетоннаабыттара. Билигин муоста үс бигэ тирээбиллэриттэн биирдэстэрин онус нүөмэрдээх кофердамы бүтэрэн эрэллэр. Маны тэҥэ чэппиэртэн тохсус нүөмэрдээх модьу конструкцияны таҥан бардылар. Улахан үлэ бүттэҕинэ, улахан тирэхтэри өрүс анныгар түһэрдэхтэринэ, Үрдүгэр 248 метр уһуннаах муоста үс бөҕө тутулугуттан атыннык эттэххэ пилоннарын туруоруохтара. Ото биһи быйыл тохтобокко үлэлиһдьабыт. Билигин былаанна тохсус кофердамы хомуйа Ону сужа бүппүтэ. Ону таһынан шпунтовое ограждение пятой и шестой опоры буола турар, үлэ бара турар. Уонна оттон свай каркастан бэлэмниидьабыт. Ити быйылгы былааммыт оннук. Онно быйыл эрдэ эппиппитин курдук онус кофердама миэстэтигэр таһаарыахтаахпыт навигация арыллынан. Бу күннэргэ Кэбээйи улууһун Сангар бөһүөлэгэр Ил Дархан Айсен Николаев үлэлээтэ. Рабочай сырыы кэмигэр кини Русгидро саҥа гибриднай энергокомплексын үлэтин көрдөһүттэ. Бу тутуу Сангар бөһүөлэгин барытын уотунан хааччыйар кыахтаах Сахаэнерго 1980 сыллартан үлэлии турбут дизельнай станциятын солбуйуоҕа. Саҥа тэрил уопсай күүһэ 8 мегаватт, мантан 2 мегаватты күн күүһүнэн ылыахтара. Билигин эбийиэк бастакы этааба бүтэн турар, быйыл атырдьах ыйыгар иккис этааба түмүктэниэҕэ. Билигин дизельный, дизельный өттө барыта толору уже үлэлээн 6 мегаватт күүһү бу хангарга биэрэ турар. Бу күһүҥҥү дылы атырдьах ыйыгар, балаҕан ыйыгар дылы ити күн батарея, батареялара уже үлэҕэ киириэхтээхтэр толору. Билигин сороҕо үлэлии турар. Бу ордук гибриднай диэн аатынар станциялар тутулланнар биһиги хидиһэр хылбыт туох буолуохтаай. Биһиги бу туттуллар дизельное топливо аҕыйахтаах. Бу оҕотох хангар хангарга оҥоһуллубут ити станция аҥаара биир мегаваттаах күн батареялара уже сүүһүнэн тоннаны бу аҕыйах ый иһигэр уже экономиялаабыттар. Вот. Ол иһин биһиги итэҕэйэбит бу аҕыйах ыйынан толору барыта хааччыллыылаах ити станция үлэҕэ толору киириэҕэ. Ол түмүгэр бу Сангар нэһилиэгэ, Хангар бөһүөлэгэ бэрт үчүгэйдик бу электричество өттүттэн хааччыллыытын олох уонна сылга быһаарар. Уонна өссө ааһан билигин ити экология да өттүгэр буоллун, ити энергоэффективность өттүгэр буоллун, хаамай сөптөөх итилик хаамыылары оҥороммут билигин манна улахан бэрт үчүгэй экономия тахсыахтаах. Уопсайынан биһиги республика үрдүнэн итилик 73 итилик станция тутуллуохтаах, билигин 12-те тутуллан бүттэ, үлэлээн эрэллэр, бу билигин өссө тутула тураллар. Балар үлэҕэ киирдэхтэринэ биһиги уопсайынан республикабыт үрдүнэн сүүрбэттэн тахха тыһыынча тонна дизтопливоны сыл аайы экономикалаахтаахпыт. Ол аата тугуй? Ол аата биһи тарифтарбыт үрдүөхтаахтар, ол аата биһи бюджеппыт даҕаны, дьон даҕаны расходтара кыччыахтаах. Вот, ол иһин ити программаны салгыы үлэҕэ киллэрэргэ биһиги энергетиктарбытын кытта, Саха энергоны кытта салгыы үлэлиэхпит. Маннык энергокомплекстар Усуйаана Уус Куйгатыгар, Хаҥалас Сиинэтигэр уонна Өймөкөөн Куйдуһунугар үлэҕэ киириэхтэрэ. Гибриднай уоту биэрэр комплекстар көмөлөрүнэн 2021 сылтан үс сыл иһигэр 12 эбийиэк уокка холбоммут буоллаҕына, барыта 3596 тонна дизельнэй оттук экономияламмыт. Онон бу көрүҥ көдьүүстээҕэ номнуо дакаастанан турар. Здесь у нас имеется как дизель-генератор на установке, так, так имеется солнечная батарея. У нас общий порядка, сейчас саму полную мощность не могу точно сказать, но солнечная батарея у нас порядка 2 мегаватт занимает. То есть летом обеспечение при, при хорошем солнце будет полностью на солнечных батареях. Ну, по большей части диспетчеры. Как бы наблюдаем, смотрим. Здесь все система сама предупредит, сама сделает, подскажет, что надо делать. А на, на старой дизельной электростанции нам приходилось выходить, так сказать, руками выявлять, глазами смотреть. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ биэриини салгыахпыт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыыбын. Уһук Илин ипотекатын ааспыт сылга төрдөн 7 тыһыынча дьиэ кэргэн туһанна. Программа көмөтүнэн тутуу салаатыгар 1 триллион солкуобай инвестицияны киирдэ. 2020 сылтан чэпчэтиилээх ставканан олорор дьиэни 168 тыһыынча дьиэ кэргэн атыласпыт. Дальний Восток ипотекатын сүрүн условиятыгар олоҕуран кээмэй 2 бырыһыантан ордуо суохтаах. Кредит муҥутуур суммата 6 миллион солкуобайга тэҥнэһэр, онтон 60 квадратнай метр иэннээх квартираны атылаһыыга 9 миллион солкуобайга тэҥнэһиэхтээх. Олунньу маҥнайгы күнүттэн чэпчэтиилээх кредиттааһын программаларын саҥардатыллыбыт быраабылалара олоххо киириэҕэ, сүрүн уларытыы дьиэ кэргэн ипотекатыгар буолар. Ол курдук кэргэннилэр дьиэ кэргэҥҥэ биир эрэ маннык кредит ылар кыахтанылар, итиэннэ чэпчэтиилээх 6% оннунан хаалла. Бу кэмҥэ иэс ылааччылар баан уларытыытын кэтэһэллэр, ороскуот, дохуот кээмэйин көрүөхтэрэ, итиэннэ атыылаһааччыларга бастакы усунуос үрдүөн сөбүн экспертэр сабаҕалыыллар. С 1 декабря 2023 года до этого срока ылбыт буоллаҕына, хобур кэргэнэ семейная ипотеканы хөп, биир кэргэнэ. Оччотугар кини иккистээн ылыахтарын хөп, туох да бобуута суох, условия деген суох. Онтон с 1 декабря 2023 года ол кэнниттэн ылбыт буоллахтарына, то условия оҥоруохтарын наада семейная ипотекаларыгар. Бастатан туран, ол бастакы семейная ипотекалар хабыллыбыт буолуохтаах полностью. Онно буоллаҕына иккистэтэн оҕолоро хаҥа оҕо төрөөбүт буолуохтаах. И үһүстээн ол хаҥа атыылаһар дьиэлэрэ иэнэ улахан буолуохтаах. Саха сирэ Уһук Илиҥҥи 2025 сыл тохсунньутуттан сэтинньи ыйыгар 722 аҥаар тыһыынча квадрат метр иэннээх олорор дьиэни киллэрэн иккис миэстэни ылла. Бу кэм иһигэр тутууга толоруллубут үлэ кээмэйэ 263 аҥаар миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Маҥнайгы миэстэҕэ Амур уобалаһа манна 323 аҥаар миллиард, үһүс миэстэҕэ Хабаровскай край 259 миллиард солкуобайдаах тутуу үлэтэ толоруллубут. Уһук Илин уокуругар 2025 сылга тутуу эйгэтигэр 4164 тыһыынчаттан тахса квадрат метр иэннээх олорор дьиэ үлэҕэ киирбит. Бу ааспыт сылтан икки сыалай түөрт дэһээтиһинэн үрдүк көрдөрүү буолар. Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин дьоно хас да бүк үөрүүлээх сонуннаахтар, олохтоохтор төһө эмэ сыллаах туруорсуулара туолар, олоххо киирэр кэмнэрэ тосхойдо. Бу туһунан биир идэлээхтэрбит Тааттаттан кэпсиллэр. Мандар Уус курдук айыы киһилээх эргиччи айар уһанар эйгэлээх Баайаҕа нэһилиэгэр төгүрүк сыл айан сыыйыллан олорор. Анаан-минээн кэлээччи, айан суолун тутааччы кэнники сылларга элбээтэ. Баайаҕа тутууларынан баай, 2013 сыллаахха таас оскуола дьэндэйбитэ, сотору сэргэстэһэ таас уһуйаан дьиэтэ тутуллубута. Бу сыллар усталарыгар баайаҕалар биир барҕа баҕаларынан, бары таһымҥа эппит-тыыммыт сүрүн туруорсууларынан саҥа балыыһа дьиэтин туттарыыны ситиһии этэ. Чахчы быйыл Баайаҕаҕа эмтиир эйгэ тэриллибитэ 130 сыла туолар. Бу дьиэ үрдүк өһүөлүүн, килэйбит-халайбыт түннүктүүн, ааспыт үйэ кэрэһитэ буоларын ис-тас бараанын бүтүннүү саҥата суох кэпсии турар. Өссө 1915-18 сылларга тутуллубут балыыһа дьиэтигэр оччоттон күн баччатыгар диэри Баайаҕа дьоно көрдөрөн, эмтэнэн кэллэ. Түөрт куойкалаах, бэйэтэ лабораториялаах, акушерскай хостоох балыыһаҕа 14 киһи үлэлиир. Коллектив уонна бар дьон сүҥкэн үөрүүтүгэр төһө эмэ сыллаах ыра санаа олоххо киирэр кэмэ тосхойон, бэрт сотору тутуу үлэтэ саҕаланыаҕа. Нэһилиэнньэ уонна коллектив саҥа балыыһаны туруорсубута ыраатта уонна быйыл бу бэйэбит территориябытыгар саҥа балыыһа тутуллара күүтүллэр. Биһи ону наһаа долгуйа, үөрэ күүтэбит уонна итии, ичигэс саҥа балыыһаҕа үлэлиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Бу күннэргэ ыытыллыбыт улуус баһылыгын отчуотугар киин балыыһа кылаабынай бырааһа Сардаана Владимировна балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри тутуу түмүктэниэхтээҕин эттэ. Онон болдьох ыгымынан түргэнник ылсан, сирин бэлэмнээн, өрүс суолун баттаһа тутуу материалын таһан саҕалыахтара. Тутуллар сирэ барыта ыйыллыбыта, биллэн турар, изысканиета туга оҥоһуллубута, докумуона барыта бэлэм. Онно бу күннэргэ биһиги түмсэммит эмиэ отсыпкабыт боппуруоһун быһаардахпытына, уже аукциоҥҥа таххан тутуутун хаҕалыахтара. Баайаҕа куулатыгар саас дьоҕус хочуолунай киириэхтээҕин туһунан үтүө сонуннарын үллэһиннилэр. Иннокентий Николаев салайааччылаах тэрилтэ үлэ улахан аҥарын үмүрүппүт. Манна биир сыалай 74 мегаватт кыамталаах икки оһох үлэлиэҕэ. 4 километр усталаах сититии ситимэ тардыллан, бүө онтон тахса дьиэ холбоноро күүтүллэр. Хайдыыга эмиэ сүрүн хардыы буолуо этэ. Ол куулу олохтоохторо дьиэлэрэ сылааска холбонон, бэйэлэрэ элбэх бириэмэлэнэн, манна нэһилиэк да кыһалҕатыгар кыттыһалларыгар үлэлэр да бириэмэлэрэ элбиир Онон нэһилиэккэ үлэлииллэрэ эмиэ айалларыгар, туталларыгар, спордунан дьарыктаналлара элбэх бириэмэлэнэллэр. Иис-уус төрүт дьарыгын өрө тутан кэлбит Баайаҕа сиригэр Мандар Уус алгыстаах тылын истээри, кинилиин ситимнээх кэрэ эйгэни кэрэхсээри, уус чапчыйар айар кыһатын уотугар сыраллаары, сытыы биэлээҕи күн күлүмүгэр күлүмнэтэ оҕонньотоору иис-уус бары кэрэтин уу хараҕынан умсугуйа одуулаан дьолунан туолаары, Баччаҕа диэри номоххо киирбит Баайаҕа суолуттан толлубакка ардаҕы хаары аннынан үгүс киһи кэллэ ини кэлбэтэ ини. Мантан инньэ айан суола өрөспүүбүлүкэ суолталанан, айанньыт суола харгыһа суох сыыйыллыаҕа. Үйэ саас тухары халлааны хантайа билгэлээн айаннаабыт, суол быстарыттан үгүс кыһалҕаны көрсүбүт, бу сыллар усталарыгар айан арааһын айаннаабыт Баайаҕа дьоно суол туһунан саҥа сонуну күлүм аллайа ылыннылар. Биһиги ытык кылга олоро баайаҕалар төрөөбүт үөскээбит дойдубутуттан төһө да арый да тэйиччи олордорбут куруук үрэхпитинэн дууһабытынан дойдубут дьонун кытта бииргэбит, үөрүүбүтүн хомолтобутун куруук тэҥҥэ үллэстэбит. Онон бу холуну биһиги оттон үөрэ дойдубут дьонуттан Иһиттибит даҕаны бары эйгэттэн барытыттан информация бардаҕай. Биһи бүгүн сыллаабыт оскуоланы бүтэрэн айанныырбытыгар дыты трактор мас сыаркатыгар испиэһигинэн айаннаабыппыт. Ол онно холобура өссө хоно-хоно батыллан балаҕаҥҥа хоно-хоно биһиги мандарбыт баар буолан бу үлэлэр олох түргэтээбитин биһи эппитинэн хааммытынан билэбит, көрөбүт. Онон мандар успутугар олох махталбыт улахан биһиги бары баайаҕа да буолуо да. Республика даҕаны нэһилиэк улуус бүтүннүү. Онон оттон биһи баайаҕалар үөрүүбүт улахан, махтанабыт. Бу курдук дьоллоох айан суола субуллар дьоһун дьонноох Баайаҕа сиригэр хас эмэ бүк үөрүү тосхойор. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров күнтэн күн Таатта, Баайаҕа. Нам улууһугар дьиэ кэргэттэр дохуоту киллэриилэрэ улаатта. Ол курдук дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы диэн улуустааҕы программа элбэх дьон биһирэбилин ылан быйыл алтыс сылын үлэлиир. Чиҥэтэн эттэххэ, олохтоохтор түргэнник ситэр дьиэ кылын атыыласпыт уопсай суумаларыттан түөрдэн бырыһыана улуус уонна нэһилиэнньэ бюджетыттан төннөр. Онон дьон куурусса, индюк, сибиинньэ, коза, онтон да атын дьиэ кыылын хамаҕатык ылаллар, сымыыты, эти эргинэн эбии дохуоттаналлар. Бу сылларга программа көдьүүһүн көрдөрдө Ньургуяна Романова сиһили кэпсиир. Бу программа көмөтүнэн баайбытыгар баай эбиллэр диэн Хомустаах иккис нэһилиэгин олохтооҕо Лена Максимова этэр. Кини бастакы сылларга куурусса, кус, сибиинньэ ылбыта. Программаҕа киирбит дьон атыыласпыт харчыларын 4 бырыһыана олохтоох бүддьүөттэн төннөр, онно эбии көтөрдөр бурдуктарын босхо биэрэллэр. Оннук чэпчэтии баар буолан Лена Андриановна алтыс сылын туһанар. Кууруссалара кыһыннары сымыыттыыллар, онон маҕаһыынтан атыыласпаппыт диир. Аны туран пекинскэй куһу ылан иитэн, улаатыннаран ресторан бастыҥ аһа буолар эти тото-хана астаан сиир этибит диэн үөрэ-көтө холобурдаан кэпсээтэ. Күһү сиэри дьэ туох толоҕыннарык. Ону буһаран бараммыт дьэ духовкалаан иннээн бараммыт эрэ буһаран бараммыт да кып-кыраны сиэн бараммыт тотааллыбыт Чоннук гынаммыт да икки күнү быһа соһон сыһан биир пекинскайы алта буоламмыт үс күнү быһа сыһан соһон сиэн бүтэрбиппит. Холобурда мин индюкка баҕарабын, холотор оччону ол индюк ылар буоллахпына ол индюгун өссө улахан буоллаа. Оччону да бу хас күн сиибит нэдиэлэни быһа ол иһин бу программаны биһи наһаа сөбүлүүбүт. 2020 сыллаахха программа саҕаланарыгар биэс көрүҥ дьиэ кыыла баар этэ. Быйыл 13 көрүҥҥэ тиийэ улаатан турар. Ол эбэтэр дьон бэйэтэ ииттэрин сөбүлээтэ. Хас биирдии ыал аһылыктаах буоларыгар билиҥҥи бириэмэҕэ бу программа туһалааҕын дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ иһитиннэрэр инниттэн бастакы сыллартан улууска хамыыһыйа тэриллибитэ. Ол комиссияны биһи күүскэ үлэлэппиппит уонна хас биирдии нэһилиэккэ сылдьан бу семейная экономика хайдах курдук барыстааҕын, дьоҥҥо туһалааҕын, бэйэ продукциятын оҥорон таһааран туһалааҕын туһунан 19 нэһилиэги батын кэрийэммит кэпсээбиппит, дьону үөрэппиппит. Нэһилиэнньэ уопсайынан бу программа наһаа сөбүлээбитэ. Бэйэлэрин истэригэр буоллаҕына семейная экономика диэбэккэ народ программата диэн ааттыыр буолбуттара. Уонна бу программа сылын аайы наар баар буоларыгар диэн туруорсар буолбуттара. Тэҥнээн эттэххэ, 2020 сыллаахха 265 бройлерга сайаапка киирбит буоллаҕына, быйыл 6 тыһыынчаттан тахса буолла. Ити курдук бастакы сылга сымыыттыыр куурусса 2 тыһыынчаттан тахса сакаастаммыта, быйыл 17 тыһыынчаны куоһарда. Онон көрүллэр бүддьүөт түөрт төгүл үрдээбит. Бу сыыппара дьон интэриэһэ улааппытын көрдөрөр. Быйылгы бюджеппит улуустан алтан мөлүйүөҥҥэ таҕыстыбыт. Ол эбэтэр буоллаҕына уопсай бюджета нэһилиэктэри кытта уонна дьон бэйэтэ угар харчытын таахтахпытына 27 мөлүйүөҥҥэ таххан бу программа сылын ахсын кэҥии турар. Программаҕа тирэҕирэн Хатыҥ Арыы олохтооҕо көтөрү иитэр Сергей Дьяконов хаһаайыстыбатыгар араас дьиэ кыыллара кыстаан тураллар: индюктар, перепелкалар, кустар, хас да көрүҥ боруода кууруссалар. Сергей көтөрү иитиигэ уопуттаах буолан инкубатордаан таһаарар. Көтөрдөрү тэҥэ кроликтары, козалары эмиэ иитэр. Күҥҥэ иккитэ аһатабын. Сарсыарда эрдэ уонна после обеда. Барыларын. Былыры сайын ылбытым индюгу аҕыйах ходуктаах. Ото ылыам да бэйэм инкубациялаан таһаарбытым. Саастара буола илик. Анаһайын биде биһаастара буолар. Сергей Егорович көтөрүн этин атыылыыр. Күн аайы 20-30 сымыыты эмиэ атыылаан, айаҕар эрэ буолбакка, сиэбигэр харчы киирэ турар. Түмүктээн эттэххэ, алта сыл иһигэр бу программаҕа 5 тыһыынчаттан тахса дьон кытынна. Быйыл улууска дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы сыла биллэрилиннэ, онон бу да сылга үгүс ыал тиэргэнигэр дьиэ кыыллара иитиллиэхтэрэ. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Күнтэн күн, Нам улууһа. Олунньу иккис күнүттэн үгэс быһыытынан Саха сиригэр бырабыыталыстыба отчуота саҕаланыаҕа. Салайааччылар миэстэтигэр олохтоохтор кытары көрсөн, кэпсэтиэхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара, ааспыт сыллааҕы отчуоту оҥоруохтара. Улуустар уонна нэһилиэктэр олохтоохторун кытта сирэй көрсүөхтэрэ уонна социальнай объектарга сылдьыахтара. Отчуот кулун тутар саҥатыгар диэри ыытыллыаҕа. Бырабыыталыстыба отчуоттуур мунньахтарыгар бырабыыталыстыба салайааччылара кыттыахтара. Дьокуускайга отчуот кулун тутар бэһис күнүгэр торумнанар. Угуйук кэннэ көрсөхпүт. Биэриини салгыбын. Былырыын 5000-тан тахса киһи республика клиникаларыгар уустук эмтэниини ааспыт. Сүрэх-тымыр ыарыыларын утары охсуһуу диэн программа чэрчитинэн тутуллубут сүрэх-тымыр киинэ уонна бастакы тымыр сүһүөх отделениеларын көмөлөрүнэн 2025 сылга инфаркт миокарда ыарыттан өлүү 36% аччаата. Билигин инфаркт миокардаттан эмтэнээччилэр 77% тромболизис эбэтэр стентирование ньыматынан көмөнү бастакы сууккаларыгар ылаллар. Инсулу эмтииргэ аныгы ньымалары киллэрэргэ улахан үлэ барар. Ол курдук кэнники сылларга национальнай бырайыактарынан республикаҕа медицина 1572 инники иһэр тэрилэ атыылаһылынна. Уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыагынан сүрэх, тымыр, искэҥ, сахарнай диабет, ыс гепатит ыарыыларын сэрэтиигэ уонна охсуһууга соруктар туруорулуннулар. Онтон Кэбээйи улууһун Сангар бөһүөлэгэр саҥа поликлиника дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. 2 тыһыынчаттан тахса квадратный метр иэннээх баараҕай тутууну олохтоохтор биэһин сыл устата күүппүттэр. Эрдэ биэс сиринэн тарҕанан үлэлии олорбут поликлиника бу күннэргэ саҥа дьиэҕэ көстө. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Саҥа тутуу үлэтэ сылтан ордук кэм ыытылынна. Бу кэм иһигэр Сангарга бары ирдэбилгэ эппиэттиир толору араас медицина тэрилинэн хааччыллыбыт саҥа поликлиника дьиэтэ дьэндэйдэ. Тутуу доруобуйа харыстабыла национальный бырайыак үбүлээһининэн барда. Бу кэнники сылларга биһи президеммит Владимир Владимирович Путин национальный проегынан уонна Биир ньыгыл Россия партия народнай программатын чэрчитинэн элбэх субъектарга будук доруобуйа харыстабылыгар улахан хардылар инники баран иһэллэр. Ол гынан бу саха иһэригэр уһуба биһиги туһанныбыт диэххэ сөп. Биһиэхэ бу президеммит быһаччы дьайыытынан даҕаны ити норуот программатыгар да киллэрсэммит бу кэнники сылларга 110-тан тахса доруобуйа харыстабылыгар аналлаах объектар тутулланнар үлэ киирдилэр. Симиэнэҕэ 104 пациены тэҥинэн көрөр поликлиника оҕо уонна улахан дьон диэн икки аҥы араарылынна. Бастакы этээһигэр кырачааннары көрөр-истэр быраастар, оҕо стоматологията, рентген хоһо киирдилэр. Иккис этээскэ улахан дьон быраастара диагностикалыыр киин олохсуйда. Урукку, конечно, эргэ балыыһаҕа турдаҕа дии, тымныы иҥин соҕус этэ. Уонна аппараттарбыт иҥин то уже били сроктарын иҥин тахсан эрэллэр. Билигин бу саҥа туохха кэлэммит барыта наһаа үчүгэй сабыс саҥа поликлиника, наһаа үчүгэй лаборатория, сабыс саҥа анализатор бөҕөтө. Эбии биохимияҕа өссө эбии анализ гликированный гемоглобин, коагулометр сабыс саҥа кэллэ, геманализатордар, гибридный полуавтоматическай мочевой анализатор кэллэ. Бэйэтэ барытын оҥорор диэххэ сөп. Намылыһыттан төрүттээх Дарьяна Данилова Кэбээйи улууһуттан целевой миэстэ ылан стоматолог идэтигэр үөрэммит буолан, этэргэ диэри иэһин төлүү Сангар поликлиникатыгар төннүбүт. Эдэр специалист бастаан кэлээт үлэлиир сирэ эргэтин көрөн санаам түспүтэ диэн кэпсиир. Ол эрэн саҥа поликлиникаҕа көһөн сэргэхсийбит. Условия, конечно, хомутуулаах этэ. Аварийное состояние диэ курдук. Урукку балыһа буолан. Туох диэхпиний оттон үлэлдиирбэр эрэ тиийэбин диэн буолбута. Миигин кэлбиппэр сразу поддержкалаабыттара. Бартын көрдөрбүттэрэ, үчүгэй баҕайытык сыһыаннаһан. Коллектив үчүгэй буолан, үчүгэй баҕайытык үлэлиир дьон. Кабинеппытыгар биһиэхэ саҥа остановка стоматологическай уонна араас туох набор инструментов, оборудование, аппараттар. Панорамный рентген снимок баар буолла. Олус үөрдүбүт. Урукку сылларга поликлиника быраастара биэс араас сиринэн тарҕанан, тымныы, кыараҕас, эргэ условияҕа олорбуттар. Уонна этэргэ дылы барыта эргэ оборудованиеҕа үлэлээбиттэр. Саҥа тутууга барыта 220 араас саҥа медицина тэрилин туруорбуттар. Манна уонтан тахса быраас түбүгүрэр. Саҥа балыыһа үлэҕэ киириэ диэн улуус таһымыгар эрдэттэн дьаһаммыттар. Специалистары бэлэмнээһиҥҥэ 2020 сылтан үлэни саҕалаабыттар. Очень хорошо работаем по программе «Земский доктор» и «Земский фельдшер». Вот, допустим, на сегодняшний день у нас осенью пришла молодой специалист, врач-стоматолог. 2 года работает врач-терапевт по программе «Земский доктор». Почти 3 года работает врач-гинеколог по программе «Земский доктор». То есть вот эта программа очень помогает, особенно труднодоступным таким районным больницам укомплектовать штаты. Ол да үрдүнэн биирдиилээн быраастар тиийбэттэр. Маныаха Дьокуускайдааҕы медицина колледжын кытары өссө биир сөбүлэһэн түһэрсэн эбии специалистары бэлэмнииргэ былааннаммыттар. Биһиги суох специалистарбытын, ол эбэтэр биэссэрдэригин быйыл холобур биһиги Дьокуускайга бүтэрэллэр Кэбээйиттэн төрүттээх 14 оҕо. Ол курдук икки стоматолог, алта фельдшер уонна медсестралар кэлэргэ билигин практикаларыгар суонна бу саҥа дьиэҕэ кэлэн барыахтара. Сангар поликлиникатыгар бөһүөлэк эрэ олохтоохторо буолбакка, бүтүн улуус дьоно көрдөрүнэр. Онон саҥа эбийиэк Кэбээйи улууһун доруобуйатын харыстабылын сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах. Сүрдээх кэтэһиилээх, наһаа наадалаах. Киһи доруобуйата диэн это саамай наадалаах буоллаҕа. Дьон дьэ ыраах этэргэ дылы суолу иһэ эрэйдээх дойдуга бу наһаа туһалаах уонна оттон төһө кыалларынан специалистарынан толору буоллаҕына өссө бу тыа дьонугар даҕаны дьоҥҥо барытыгар даҕаны олус туһалаах, олус кэскиллээх дьыала. Ону биһи бары наһаа үөрэбит. Оннуттан специалистар манна Сангарга оттон өссө ити детскай невролог даҕаны, илин даҕаны оттон элбэх специалист, дерматолог быраас даҕаны итинниктэр кэллэхтэрин кэлиэхтэрин наада. Бэлиэтээн эттэххэ, бу поликлиника бүтүн балыыһа комплексын бастакы түһүмэҕэ буолар. Иккис эбийиэгинэн салгыы 45 сытар миэстэлээх балыыһа тутуллуохтаах. Кэбээйи улууһун киин балыыһата РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх бырааһа, СССР здоровьетын харыстабылын туйгуна Матрена Николаевна Терехова аатын сүгэр. Кини быйыл төрөөбүтэ тоҕуһуон сыла. Онон саҥа поликлиника арыллыыта бары олохтоохторго уонна чуолаан улуус здоровьетын харыстабылыгар икки бүк үөрүүлээх, өр сыл кэтэһиилээх бастыҥ бэлэх буолла. Александра Хлопкова, Иван Сорокоумов, Семен Аммосов, Сангар. Дьокуускайга икки кырачаан сүрэҕин быыһаатылар. Республикатааҕы бастакы нүөмэрдээх балыыһаҕа 4-5 ыйдаах төрүөҕүттэн сүрэҕэр кэһиллиилээх оҕолорго уустук операцияны оҥордулар. Онуоха киин куоракка сүрэх-тымыр ыарыытыгар кылаабынай хирург быраас Павел Теплов ыҥырыллыбыт. Эксперт рабочай сырыыта мастер-класс быһыытынан оҥоһулунна. Онон хирургическай эмтээһини таһынан Саха сирин быраастарыгар пациеннары көрүүгэ, эмтээһиҥҥэ методическай көмө, сүбэ эмиэ бэрилиннэ. Күн бүгүн республика үрдүнэн 80 кэриҥэ кырачааҥҥа сыллата маннык көмө оҥоһуллар. Онтон төрүөҕүттэн сүрэҕэр кэһэлиилээх 2500 оҕо баара бэлиэтэнэр. Теплов Павел Викторович диэн кэллэ. Кини бу Сибирскай федеральный округка детскай главный кардиохирург буолар. Оҕо сүрэҕин хирургиятын салайааччыта. Бу кинини кытта бүгүн биһиги 4 уонна 5 ыйдаах хаҥа төрөөбүт ыарахан пороктаах оҕолорбутугар тетрадофалло диэн диагнозка эпэрээссийэ оҥоруохпут. Оннуттан бу кинилэр эпэрээссийэни эрэ буолбакка, биһиги специалистарбытын өссө бу күннэргэ бу эпэрээссийэ хайдах бэлэмнээһин, эпэрээссийэ кэнниттэн хайдах бу оҕолору биһиги манаан, кэтээн көрөн бу эмтииргэ бэйэлэрин опыттарын үллэстиэхтэрэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар Арассыыйа Президенэ көҕүлээбит доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыагын иитинэн саҥа үрдүк технологиялаах оҕо эмтэнэр балыыһата тутуллан киирбитэ. Көһөн кэлэн үлэлээбиттэрэ биир ый буолла. Бу туһунан сиһилии улуустааҕы коллегаларым кэпсииллэр. Саҥа балыыһаҕа киирээт, бу оҕолорго аналлаах дьиэ диэн чопчу этиэххэ сөп. Кабинеттара киэҥэ-куоҥа, сырдыга үөрдэр. Дизайнын кыайа-хото туппуттар. Биһиэхэ Үөһээ Бүлүүбүтүгэр наһаа үчүгэй бу детскай поликлиника арыллыбыт. Ол курдук буоллаҕына оттон бу оҕолор көрдөрөнөллөрүгэр наһаа үчүгэй услуобуйа тэриллибит, сып-сырдык, ып-ыраас уонна үлэһиттэр үлэлииллэригэр сүрдээх үчүгэй бу поликлиниканы, балыыһаны туппуттарыттан оттон биһиги бу төрөппүттэр наһаа үөрэбит. Медицинскэй персонал ахсаана уларыйыыта суох хаалбыт, уопсайа 12 киһи үлэлиир. Саҥа оборудованиенан хааччыллан, үлэһиттэр да, ыарыһахтар да астыннылар. Саҥа корпуска барыта саҥа современный медицинскэй техника уонна мебель көрүллүбүтэ. Оҕо сытан эмтэнэр условията тубуста. Хас палата ахсын туһунан санузел, кнопка вызова медицинского персонала, саҥа функциональный роннор, саҥа мебеллэр көрүллүбүттэрэ. Пациеннар уонна төрөппүттэр киэн саҥа сылаас сырдык зданияҕа сытан эмтэнэллэриттэн астыналларын, үөрэллэрин биллэрэллэр. В дальнейшем улахан корпуһу кытта холбуур сылаас переход тутуллара былааннанар. Валентина Степановна медицина эйгэтигэр үлэлээбитэ түөрт тахса сыл буолла. Баай опыттаах сиэстэрэ саҥа кабинетын көрдөрдө, санаатын үллэһиннэ. Оннуттан хаҥа дьиэ, саҥа дьиэ курдук барыта санпиҥҥа эппиэттиир, барыта саҥа миэбэл, наадалаах оборудованиелар уонна киэҥ-куоҥ кабинеттар. Түөрт участоктаахпыт. Участоктар бэйэлэр тус-туһунан кабинеттардаахтар. Уонна бу процедурнай хостоохпут, прививочнай, толору оснащениелаах. Ото хаҥа дьиэҕэ киһи үөрэ-көтө кэлэр бу. Урукку дьиэлэрбит оттон кыараҕаста буолаллар үчүгэй мин холобура саастаах улахан үлэм аҥаара аннара детсконсультация аастаҕа дии. Онно кыараҕас ити гынаммат эмиэ үчүгэй. Таһаҥа, саҥа, саҥа дьиэ олус үчүгэй. Сытан эрэ эмтэнэргэ урукку куорпуска 21 куойка баар эбит буоллаҕына, билигин манна 15 миэстэ көрүллүбүт. Хостор толору хааччылыылаахтар, бырааһы ыҥырар аппараакка тиийэ барыта баар. Виктория уолунаан Дүллүкүттэн киирэн манна эмтэммиттэрэ үһүс күнэ. Хатарбыт тухары, балыһа хатарбыт тухары условията барыта баар, үчүгэй, аһылыктара игин олох маамаҕа оҕоҕо барыта баар. Палатабыт икки мэсилэ, икки орон бар. Благоустройствота туһунан эмиэ манна таска бар. Дууһа, туалета, раковината барыта бар. Бу баараҕай тутуу үүнэр кэнчээри ыччаппыт чөл доруобай буоларын туһугар дьоһуннаах бэлэх буолла. Валерия Золотарева, Күнтэн күн, Үөһээ Бүлүү. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрэбитин салгыахпыт. Эһиги күнтэн күн биэрэни көрөҕүт, биэрэни салгыбын. Биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ ыйынньыктары сахатыппыт харах балыыһатын туһунан кэпсээн турабыт. Онтон бу күннэргэ устар бөлөхпүт Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт көрүҥнэрин Модун киинигэр устуутун таһаарабыт. Бу ыйынньыктары, табличкалары нууччалыы, сахалыы тылынан быһааран, тылбаастаан таһаарбыт иккис тэрилтэ буолар. Салгыы Нюргиана Егорова сюжетын көрүҥ. Бу бырабыыталыстыба иһинэн баар терминология хамыыһыйатын кытта көдьүүстээх үлэ түмүгэ. Бастакы холонууларын Манчаары оонньууларыгар оҥорбуттара, күрэхтэһии көрүҥнэрин спорт терминин нууччалыыттан сахалыыга тылбаастаабыттара. Спорт араас көрүҥнэригэр терминнэри хахатытыыга үлэлэспиппит. Манчаары оонньуутун ити күүскэ үлэлэһэн суруналыыстарга анаан тылдьыт оҥорон бэлэмнээбиппит. Онтон бу үлэлиир уораҕайбыт иһигэр бары уһуруллар табличкалар, биллэриилэр сахалыы буолалларын ситиһэр туһугар ити үлэ барбыта. Ол курдук киирээти кытта дьаһабыл көрсөр, тэрилтэ иһигэр күрэс кэскилин бэлэмниир салаа, күрэс төрүт көрүҥнэрин сайыннарар, тэрээһиннэри ыытар салаа, билии киэлитэ, төлөбүр, онтон да атын ааҥҥа ыйыллар табличкалары сахалыы суруйдулар. Биһиэхэ манна сүнньүнэн оҕолор сылдьаллар. Онон бу биһиги сүрүн сыал сорукпут диэн бу оҕолор кинилэр бэйэлэрин тылларын, өстөрүн билэр, бэйэлэрин культураларын иҥэринэ сылдьар уонна эт-хаан өттүнэн сайдыылаах ыччаттары биһиги иитэн таһаарар сыаллаах соруктаахпыт. Көрүҥнэри, терминнэри эрэ буолбакка, күрэхтэһии хаамыыта эмиэ уу сахалыы тылынан барыаҕа. Маҥнайгы холонуу олунньу 13-15 күнүгэр мас тардыһыы күрэҕэр буолуоҕа. Туох баар күрэхтэһиилэрбитин барытын сахалыы туохха көһөрөн эрэбит тылга, тылы туттарга уопсайынан уонна бу сценарийбытыттан аҕалаан барытын сахалыыга көһөрөн эрэбит. Сценарийбыт сахалыы барар, туохпут күрэхпит балаһыанньата сахалыы барар уонна афишабыт барыта сахалыы буолар. Бу биллэн турар, ийэбит үүтүн кытта иҥэриммит сахабыт тылын харыстыыр, сайыннарар, байытар сыалтан ыытыллар. Аныгы тыллар сахалыы өйдөбүллэрин оҕолор билэ-көрө, ааҕа үөрэниэхтээхтэр. Ыйылынньык темалар быды хахалы эттэххэ, онно көрөннөр эмиэ маннык туттар тылларыгар киллэриэхтэрэ диэн эрэнэбит. Мэннэ хахалыы кэпсэтэ сатыыр. Үксэ бу нууччалыы хаҥарар оҕолор буоллаа дии. Ону бу саха төрүт көрүҥүнэн дьарыктанан оҕолору би биир сахалыы хайыахтаахпыт, саҥардыахтаахпыт. Модун киин дириэктэрин көҕүлээһининэн суруналыыстар успуорка сыһыаннаах дьон сыраларынан, терминология хамыыһыйатын быһаарыытынан саҥардыы уларытыы үлэтэ олоххо киирэн эрэр. Дьон тута ылыммат эрээри, саҥа саҕалааһыны күннээҕи олоххо тутта үөрэниэхтэрэ, атын тэрилтэлэр бачыымы өйүөхтэрэ. Евгения Егорова, Диана Антонова, Стас Потапов, Дьокуускай. Ил Дархан Айсен Николаев Кэбээйи улууһугар рабочай сырыытын кэмигэр олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэниини бэрэбиэркэлээтэ, тэрийэр кэмитиэт мунньаҕын салайан ыытта. Кини Кэбээйигэ ыытыллыахтаах ыһыах Саха сиригэр олоҥхо декадатын үһүс олугун арыйар диэн эттэ. Онон бу тэрээһиҥҥэ сүрүн болҕомто ууруллар диэн иһитиннэрдэ. Суһаллык быһаарыллыахтаах боппуруостарга Дьокуускай Кэбээйи суолун оҥоруу, кыттааччылар ыалдьыттар түһэр, аһыыр сирдэрин боппуруостарын быһаарыы киирэр. Бу олоҥхо ыһыаҕа биһиэхэ хылаай ыытыллар. Ол гынан баран бурдук били транспорт өттүгэр игин ыарахан условиялаах нэһилиэктэргэ бэрт редко ыытыллар. Ол иһин бүгүн бу манна бу Кэбээйи улууһугар сылдьаммын анал ити оргкомитет үлэтин бэйэм халайаммын ыыттым. Туох кыһалҕалаахтарын иһиттим, сөптөөх быһаарылыннылар. Сүрүннээн билигин вопрос барыта быһаарыллан турар. Үрүҥ программата эмиэ билигин культурнай программатын хитэрэн эрэллэр, хайдах буолуохтааҕын. Онно бу Россия ити норуоттарын хомоҕолоһуутун хыла биир республика тыгар буолар культура хыла барыта эмиэ киирэннэр олох үрдүктүк ыһыахаахта. Оны өссө биир этиэхпин баара бу былырыын мин хэтинньигэ бэлэмнэнэн баран ити ахсынньыга указ баттаммыта. Бу республикабыт үрдүнэн олоҥхо үһүс уон сыла буолар диэн. Ол үһүс уон сыла бастакы ыһыаҕа Кэбээйигэ буолар. Ол иһин бу Кэбээйиттэн хаҕалыныахтаах. Кэбээйи иһириттэн, Кэбээйи иһиригэр кыдьыктыы элбэх улуу киһи төрөөн, үөскээн, Сахабыт сирин аатырдан турар, аатырда да сылдьаллар, улуу суруйааччыларбыт да бааллар, Николай Лугинов, Андрей Кривошапкин, Владимир Федоров, ити иин сомукчоннор буолан баранна бары бу хахаларын хирин туһунан, кэбээлэрин туһунан элбэх айымньынан бу кыдьыттыы Россияҕа даҕаны, аан дойдуга даҕаны хахайрын уонна бэйэлэрин улуустарын аатырдыбыттара. Бу манна бу Кэбээйи иһиригэр үс улуу эбэбит холбоһор Өлүөнэ, Бүлүү, Алдан. Ол иһин бу сир тыына кыдьыктыы бу кэлэр уон сылга олоҥхобут ыһыаҕар даҕаны, республикабыт хайдарыгар даҕаны үчүгэй үтүө тыын буолуон диэн баҕалаахпын. Ыһыахха анаан Кэбээйигэ 16 араас тутуу барыахтаах. Бэдэрээтчит материалын атыылаһан, маһын бэлэмнээн, Моҕол ураһа тутуутун сорҕотун саҕалаан эрэр. Кулун тутар 11-ис 12-ис күннэригэр научнай-методическай конференция ыытыллар былааннанар. Манна даҕатан эттэххэ, Олоҥхо ыһыаҕын барыла оҥоһуллан бүтэн эрэр. Манна Олоҥхо үнүстүүтэ Россия наукаларын академиятын хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын чинчийэр уонна гуманитарнай чинчийэр үнүстүүт үлэһиттэрэ кытталлар. Улус дьаһалтатын өттүттэн улус баһылыгын салайааччылаах Иван Иванович Левин, ону тэҥэ кини тэрийэр бөлөҕө балачча хабааннаах уонна тэрээһиннээх үлэни ыыппыттара быданнаата. Ол курдук бастан туран нэһилиэнньэни кытта үлэ, нэһилиэк дьаһалталарын кытта үлэ, бу Кэбээйигэ ыытыллар олоҥхо ыһыаҕар хас биирдии Кэбээйи улууһун олохтооҕо кыттыгастаах буолуохтаах, бэйэтин сүҥкэн кылаатын киллэриэхтээх диэн соругу туруорабыт. Ол соругу тутуһаннар нэһилиэнньэ уонна нэһилиэк баһылыктара олус көхтөөх үлэни билигин саҕалаатылар. Бу Кэбээйигэ ыытыллар ыһыахха бэйэлэрин өттүлэриттэн бу олбох оҥоруута буоллун, салама тигиитэ буоллун, таҥас-сап оҥоруута, бу ыһыах арылыытын сиэригэр-туомугар кыттыы буоллун, оҕолор буоллун, ыччат буоллун бары көхтөөх кыттыныылларына. Тоҕо диэки бу ыһыах диэн биһиги норуоппут сүрүн төрүт бырааһынньыга тэрээһинэ онно ыытыллар улуус олохтоохторо көхтөөх кыттыныыллахтарына бу ыһыах ситиһиилээхтик ыытылларын биһиги мэктиэлиибит. Казахтар да буоллун, татаардар да буоллун, алтайдар даҕаны бу бэйэлэрин эпостарын Александр Николаевич Жирков иилээн-саҕалаан хахалыы тылбаастаан биһиги ону биллибит, көрдүбүт, иһиттибит. Онтон бу биһиги олоҥхобутун кинилэр биллилэр. Холобур, айылҕаны кытта алтыһыыбытын көрдөрүөхтээхпит диэн. Ону барытын биһиги бу главнай сүрүн режиссербут Руслан Игоревич Тараховскай дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ арыйан көрдөрүө диэн эрэллээхпит. Онон бу олунньу ый бастакы күннэригэр Сииттэттэн саҕалаан бары нэһилиэктэри барытын кэрийэннэр Руслан Игоревич Тараховскай уонна Руслан Николаевич Анисипов ким кыттыахтааҕын, ким хайдах тыл этиэхтээҕин, ким хайдах туттуохтааҕын, ким хайдах арыллан туран олоҥхолуохтааҕын, туойуохтааҕын, этиэхтээҕин, туойуохтааҕын барытын ырытыахтаахтар. Уонна быйыл биһиги республикабытыгар култуура сыла уонна Россияҕа норуоттар сомоҕолорун сыла. Онон култуура киһини бу төрөөбүт сириттэн тутулуга суох уонна итэҕэлиттэн уонна сааһыттан тутулуга суох түмэр күүстээх. Онон культурабыт үлэһиттэрэ бары күүс-көмө буоламмыт бу Кэбээбит улууһугар биир саамай сүрүн тэрээһиммитин Олоҥхо ыһыаҕын ыытыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Уонна оттон бу ыаллыы сытар улуустар Кэбээйи кытта алтыһар улуустар дьоно-сэргэтэ, культуратын үлэһиттэрэ хайаан даҕаны өйүүргэ үлэ-хамнас ыыта сылдьаллар. Бу ыһыахха Кэбээйи улууһугар баар үс үллэр үөстээх Өлүөнэ эбэ уонна Алдан, Бүлүү өрүстэргэ сүгүрүйүү, күөл культуратын көрдөрүү сүрүн хайысха буолуоҕа. Бу иннинэ Олоҥхо ыһыаҕын брендбугун бигэргэппиттэрэ. Дьаралык ортотугар олоҕу түстүүр күн бэлиэтэ. Ону үс улуу эбэлэр, улуус территориятынан ааһар Өлүөнэ, Алдан уонна Бүлүү өрүстэр силбэһэллэр. Тула өттүгэр орто туруу бараан дойду төрүттэниитин түстүүр, саха омугун олоҕун-дьаһаҕын, үгэстэрин көрдөрөр Бу улууска олохтоох омуктар ойуулара мандардара киирдилэр. Дьаралыгы Кэбээйи улууһун 16 нэһилиэгин бэлиэтиир төгүрүктэр иилииллэр, от уонна халлаан күөх өҥнөр, Кэбээйи улууһун аата-ахсаана биллибэт үрэхтэрин, өҥ баайдаах байанайдаах сирин-уотун кэрэһэлииллэр. Кэбээйи улууһугар үрдээх уһуннук туруорсаммыт ылбыт олоҥхобут ыһыаҕа быйыл сайын буолуохтаах. Бэлэмнэнии үлэтэ бүгүн күҥҥэ активнай фазатыгар киирдэ. Билин контрактар барыта баттананнар регламентнай уонна регламена суох объекттарбыт тутуулара былааннанан, сметаланан, экспертизаны ааһан, контрактар баттанан, подряднай тэрилтэлэргэ авансалар бараннар билигин тутуу тэрилтэлэрэ бэйэлэрин производственнай базаларыгар заготовкалары атыылаһан, материалларын атылаһаннар бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Онтон мантан халлаан кыратык кылыйда даҕаны Кэбээбит нэһилиэгэр уже тутуу үлэтэ күүскэ аҕаланыахтаах. Онтон барытын кэмигэр тутаммыт ыһыахтыыр сирбитин ыһыаҕы үрдээччи ыытарга онтон настройкаланаммыт үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан нэһилиэктэрбит дьоно эһэргэтэ, таҥас-сап бэлэмнэниитэ, вот, былааннааһыннар, делегациялар формированиелара ханнык нэһилиэктэр ханнык улуустары көрсөллөрө, эппиэтинэстээх сирэйдэр барыта нормативнай актарынан бигэргэтиллэн тураллар. Онон үлэ бара турар. Ааспыт сыл устата биһиги оргкомитеппыт уонна уопсайынан бу тэрийэр бэлэх комитеттара науканы кытта үлэлээтилэр. Бу уонна буоллаҕына Олоҥхо института уонна Институт гуманитарных исследований проблем коренных малочисленных народов республики күүскэ үлэлэстилэр. Инньэ онтон бу Кэбээйи олоҥхотун атын улуус олоҥхолоруттан уратытын көрөммүт дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүөхтээхпит диэн. Кэбээйи дьоно-сэргэтэ түҥ былыргыттан бу элбэх күөллээх, элбэх уулаах, үрэхтээх, элбэх өрүстээх сиргэ олорор буоламмыт бу дьоммут ураты дьарыктаахтар, астарыгар-үөллэригэр, таҥастарыгар, туттар эптэригэр, тэриллэригэр уратылар бааллар эбит. Уонна онтон туспа оһуордаах-бичиктээх, туспа өҥү иилэн ыламмыт бу ханнык айылҕа көтөрдөрө, кыыллара баалларын барытын сөп түбэһиннэрэн концепция быһыытынан оҥорон бу Сахабыт сирин дьонугар бу Кэбээйи улууһугар олорор күөл культуралаах ууну кытта ыга ситимнээх сахалар историяларын, культураларын, үгэстэрин көрдөрөн таһаарыахтаахпыт. Ааспыт сылга Олоҥхо институтун кытта уонна Институт гуманитарных исследований проблем коренных народов Республики Саха-Якутия эти институттары кытта үлэлэһэммит бу Кэбээйи олоҥхотун ылан наука өттүттэн көрөн үөрэтэн Кэбээйи олоҥхотугар бу уу кытыытыгар ууну кытта күөлгэ элбэх балыктаах туспа ураты аһылыктаах сахалар хайдах олорбуттар эбитий диэн уратылары үөрэтэн көрөн улахан үлэ барбыта. Ол үлэни алҕаан ол үлэттэн түмэн концепция тахсахтаах. Концепция улахан өттө оҥоһулунна. Бу күннэргэ бигэргэтии, бигэргэтиллэн уже сценарийга туттуллуохтаах. Онон билигин режиссерка-постановочный группа кэлэн полевой үлэни ыытыахтаах. Биһи нэһилиэктэрбитин кытта кэрийэн дьааран, дьону эргэни кытта кэпсэтэн, кырдьаҕастары кытта кэпсэтэн, кэккэ түгэннэргэ эмиэ итиннэ бу постановкаҕа киллэрэргэ үлэ барыахтаах. Онон ити научнай үлэни ыламмыт биһиги концепциябытыгар туһанаммыт сахабыт сирин дьонугар бу сайын буолар олоҥхо ыһыаҕар Кэбээйи дьоно-сэргэтэ бу уу культуралаах озерный культуралаах күөл культуралаах сахалар хайдах олорбуттар эбитий туох уратылаахтарын биһиги көрдөрөн таһаарыахтаахпыт итиннэ. Онтон үрдээн диэммит долгуйубут манна Кэбээйи улууһугар хаһан даҕаны улахан итинник тэрээһин буола илик. Онтон бу ыытар сирбит Кэбээйи бөһүөлэгэ буолар. Кэбээйи бөһүөлэгэр бу улахан национальный проект көмөлөһөн суолбут киирбитэ. Иннигин онтон бу суол киирбит нэһилиэгэр ыһыаҕы ыытыахха диэн республика салалтата өйөөн, Айсен Сергеевич өйөөн ыытан эрэбит. Онон Акайырын дьоно кэлэннэр кэбэйини көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ диэммит бэйэм онтон ыҥырабын. Онтон кэбэйини элбэх баай дьоннор холуура Бүлүү бөлөх улуустара ханыыллар була. Бу Кэбээйи манан сытар бу Мукучу диэн эҥэр баар манна диэн уруку инники өттүлэргэ Дуоҕа Боотур Боотур Туймаады хочотуттан кэлээннэ олохсуйан ылгы сүөһү ыһан акылары олохсуппута диэн холуура история этэр. Ону таһынан буллаҕына орох дьоннор хахайырын дьонноро биһитини хайалаах сэбээн күөлү түтүөр олороллор, табаннан дьарыктаналлар диэн иннигинэн Кэбээйи Бу географическай бэйэтин ландшафа даҕаны, сирэ-уота, дьоно-сэргэтэ даҕаны үрдээн диэн туспа кэрэлэрдээх, уратылардаах улус буолабыт. Онон ол туох баар бу айылҕабыт көстүүтүн, үс өрүс баарын, улахан очуос хайалардаахтарбытын, тукулааннардаахпытын, улахан ньидьили курдук эбэлэрдээхпитин, туох баайдаахпытын, ону таһынан историяны холуура Саха сиригэр первенец угольной промышленности холуура манна Хангар Кэбээйи улууһа. Бастакы күөх төлөн газ эмиэ Кэбээйи улууһуттан аҕаламмыта. Ити историябытын, культурабытын барытын түмэммит биһиги бу ыһыахпытыгар киэҥ эйгэ көрдөрүөхтээхпит диэн былаанныыр Сүрүн тэрийэр группаны тэрийэр бөлөхтөрү уонна кыттааччылары, делегациялары 1420 киһини биһи социальнай объектарынан түһэриэхтээхпит. Ону таһынан үс улахан участокка палаточный городоктор бар буолуохтара. Биһи бэйэбит өттүбүтүттэн палаточный городоктарга суолу-ииһи, ууну, санитарнай точкалары оҥортуохпут. Уонна онтон служба спасения, МЧСтары, медицинскэй пунктар үлэлэрин обеспечи гыныахпыт. Вот, ону таһынан онтон Кэбэй улууһугар село Кэбэй район киинэ буолбатах. Вот, онон социальный объекттарбыт биир оройуон кииниттэн аҕыйахтар. Ол эрэн былааны билигин эн биир тэлгэһинэн ыалларынан түһэртээн үлэтин күүскэ ыытыахпыт итиннэ. Вот. Онон кыайыахпыт дии саныыбын. Онтон палаточнай туохтарга, городоктарга дьоннор кэлэннэр ынньаныахтара, түһүөхтэрэ. Вот, онтон туох баар безопасность өттүн, аһылык өттүн барытын хааччыйыахпыт. Саха эрин картатын көрдөххө Кэбээ улууһа хабайар хабар тутуар Саха эрин ортотугар. Биһиги аҕыс улууһу кытта границалаһатабыт. Иннигинэн бу туохпутугар осайынан Саха сиригэр баар туох баар кэрэ көстүү барыта бу Кэбэй улууһугар баар. Вот. Онон үчүгэй баатык тэрийэн көрдөрүөхпүтүн наада. Онон конечно, блин, кэбэйэлэр бары бу тэрээһинтэн үрдээн дьүнүөрэбит, долгуйубут. Онон үрдүк таһымы ыытыахпыт диэммит эрэллээхпит. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун, көрсөххө диэри.